kuthiwa ngcoliseka. Siyaqedana ne? When kuphala ligazi bakhona ngcoliseka. Hallelujah. Akunawuphala ligazi yagqiba ingabe inkonzo yecleansing. Because kuba khona abantu abangcolayo. Kuba khona abantu abatheni? Abangcolayo. Yavakala ne? It is there in your Bible. And with that blood, he stained the belt around his waist and the sandals on his feet. Only his waist, his belt, his thigh. Because now uyabona ke xa uhamba nomuntu ongcolileyo umuntu otheni ongcele ngolo hlobo atheke ukungcola in terms of uba ukhohlakala mamelene but umuntu owenze loo nto mamelene ndijonge look at me ingxaki nansi wena ungaclean but uhambe nomuntu because xa engcolile ithela ukuthi kunesimnyama esisempilweni yakhe xa uhamba naye noba uyokwenza ntoni ayizuphumelela ngenxa presence ungaphuma uhambe naye mamelene apha hamba khona yena iminyango yakhe ivalile and uattracta umnyama so xa hamba nawe uyavaleka uyavaleka noba so uthandaza uzawuvaleka up until I go through the process. Yavakala. Come on, Jonga. In life, ulapha wena ukwena. Umuntu osebomini bakho, usebomini bakho kanjani? Kubalulekile uba indlela zakhe uzazi. Hallelujah. Because uzawuphuma apha under the power uphansi kwamandla. Awufika udibana naye awumazi yena. Elephi. And le ndawo kuyo awuyazi uba im-affecte kangakanani. Ubona ubomi bakho bumane bubuya umva and bubuyiswa umva zii-associates zakho. And Jonga, listen, look at me. Akekho umuntu ohleli nje. Njengoba ulapha nabanye abantu babezinye bayozama njengoba nawe uzozama. Bayothini? Njengoba nawe andithi nawe uzodidisa. Nabo bayothini abakhona? Now, now the problem is called. The problem is called. Now, if I have a good one, we are happy. We tell someone that don't want only bandy. One more than any hour. Don't give me money. Don't give me 10. Don't give me money. And ubuya yena esivese bakumsula kwathi ngcolile and akhona khona athatha amashwa yonke into and wena umuntu ahamba nawe uzaba kwi-trap yezinto ezitsalwa uye izafunda zokungena yes sir. Amen. Verse 6. Deal with him according to your wisdom. Deal with him. Deal with him. Jonga, kukho abantu okuzafuneka udilisene. Lezinto okuzafuneka udilisene nazo. But kukho izinto ekufuneka ungazijongi nje. But udile because if awudili nayo yona izawudila. If you don't deal with, they will deal with you. They will deal with you. Put up
deal with him according uDavid yena umyekile umenze njani umyekile ngoku uzawuthini ngoku but uxelela unyanakhe ukuba jonga lo muntu wandimosha ngolu hlobo nolu hlobo. I did not deal with this person, but if you don't deal with yena uzawu affect. So deal with this person according to wisdom. Greater. But do not let his gray head go down the grave in peace. Now. Uthi ungavumi inwele zakhe ezingwevu ziyongena engcwabeni with peace. No. Look at me. Namhlanje I want to expose ukuthi abantu bacinga njani ngawe. I want to show you. Hallelujah. Do not let his gray hair go to the grave in peace. Deal with him. Jonga ukwi-instructions ezikhutshwayo. Ngiyafakala ne? Awenze disakhe uyandifa. No, deal with him. It is there in your Bible. Is a But show kindness to the sons of Barzillai of Gilead. Now show kindness to the sons of Barzillai of Gilead. Yeah. And let them be among those who eat at your table. Let them be among those who eat at your table. Why? They stood by me when I fled from your brother Absalom. They stood by me when I fled from your brother Absalom. And remember, Jonah, look at me. Because if you don't deal with them, they will deal with you. I want to decide to be a Hallelujah. What is suka engobu brother wethu ekhaya songa. Iyona nto xa eqala le verse uDavid uSolomon. Into yokuqala itshoyo uthi be brave. Be a man. Because if in this life you are not a man, then it's a clash. Alamtshela i-assignment efuneka edile naso makuya position. Come on. Uyazi problem yakho wena uyazi intoni khanga uposition. Uyawalindela nje train awayaqhoma fika ukho abantu efuneka udile nabo in order for you to reign. Kwincwadi ye-Numbers chapter number 23 if andiphazami zintombi zine zikaSelofehadi kuthethwa ilifa likatatazo iyonikwa i-extended family eza ntombi zema ngathi ngekhe lo umzi ngowasekhaya lilifa eli likatata zatsho kuMoses wathi uThixo engaphendula uMoses wathi hayi barayithi wathi uthi kwenzani batshintshwa umthetho. Yavakala ne? Yekeni ndifithe kusolu hlobo ndizawushumayela itsho. Amen. They stood by me when I fled from your brother Absalom. And remember, you have with Shimei son of Gera, the Benjamite from Bahurim, who called down bitter curses on me the day. He called down bitter curses on me. Not just curses. Bitter. And then insult. You. There's Clara. Now, utikum. Jonga, idebangela ba uDavid ayithethelelo because why imiphumela yalezi galekiso. Why bitter? It curses is not dimensions.
kukhona i-cases nje but kukhona i-bitter apho botho nenzala yakho athi bopha akuthi nakwinzala yakho andinenzala yenzala yakho akho ndawo ibheka khona athixo wena uthixo abantwana bakho athixo abantwana babo uthixo nje yonke into uba ngahamba iminyango ivaliwe uzala umntana athi eqala nje bomini uboba umnyizareko akekajongani nezakho imfazwe usajongane nezakho Amen. He called down bitter curses on me. Hallelujah. Amen. When he came down to meet me at Jordan, I swore to him by the Lord, I will not put you to death by the sword. Jonga, uthi xa wayezondihlangabeza bezonthini uthi ndamxelela ndafunga enkosini andizukubulala. Yes. Amen. But now do not consider him innocent. Jonga, do not consider him innocent. Do not trust him. Amen. Jonga, look at me. Kukho abantu noba ungafuna uwathemba ayingaba bothenjwa. Ijongeni. Kukho abantu noba ungazama ubathemba noba ingani bathemba ke ayingabo abothenjwa. Do not consider him innocent. Uthi ngamanye amagama akanakwenza le nto kum uzucinga uba wena zesana. You are a man. Just doing a Bible study now. Amen. Ndinika wena nomhluba uzukwazi uba ekhaya kuphinde uyijonga le nto. Bebona at your own time kuphinde ilapha eBhayibhileni. Ya izalo. Uyabona bana ngo TikTok apha ubomi bakho kuthe You are a man of wisdom. Yes. You will know what to do with him. You will know what to do with him. With him, yes. Bring his grey head down to the grave in blood. Bring his grey head. Bring his grey head down to the grave in blood. In blood. In blood. Madam, peaceful. So understand that? Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. You understand that? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Okay, Bring his grey head down to the grave in blood. Yes. Then David rested with his ancestors. And David rested. Look at the assignment. Son of Solomon. Who command you after the bulewe? But in another solve well. Solomon. See what I mean? That's 5 minutes of the conversation. You understand that? Yeah, that's and then he did what? He rested. No. He did what? Then David rested with his ancestors. Now, church, look at me. Look at me. Kukho abantu ongasoze uphumle ungadilanga kukho izinto ngeke uphumle ungadilanga nazo kukho izinto ngeke uphumle ungaziconfrontanga head on face to face. You understand that? How interesting we are living now. Apho ke ndizawushumayela khona yeke kuverse 36. Verse 36. Ezinye nawusifundela, but there was just creating appetite. Hallelujah. For one at your own time to deal with this scripture. Amen. Ayizumnandi osimana ezikhopsini. Kukho izinto kufuneka dile nazo.
inceda loo nto leyo. Namhlanje ndakunika i-assignment. Hallelujah. Umsebenzi. You want sleep. You want. Kufuneka ufumene izizathu zoba kutheni ubomi bakho bunje. Because ayikho into ezenzekelayo. Why is your life? Why is it like this? Why do you have to struggle for everything? Why do you have to fight? Why ubomi bakho buzawuma uba ngathi uvula ngapha uzawuthi kuvulekile phinde kuvaleke? Why kuzawuba njalo? Don't you need peace? Absalom. Solomon. Nangu umsebenzi ufuneka uwe. Why? Namhlanje ufuneka uzibuze umbuzo. Why? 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 Look at me. Utheni? Because unobangela kumele uba ukhona. Why? Why insebenzo yami ndingazuyibona? Why? Why ndizawusokola olu hlobo? Trace ukusokola kwakho, ucheck ifamily yakho, wonke umuntu utheni? Come on! It's a fake. Verse 36. Why do I have to fake everything? Yeah, listen. Then the king sent for Shimei and said to him, waqalisa Solomon. Waqala ngalo gqibela uShimei. Wathumela uShimei, wathi Shimei, build yourself a house in Jerusalem and live there, but do not go anywhere else. The day you leave and cross the Kidron Valley, you can be sure you will die. Oh, your blood will be on your own head. Market that from. Verse 36. Wathumela ukumkani wabiza uShimei. Wabizwa bani? Shimei. uShimei ngulo ebekhulula i-cases. Amen. Itha cases. Siunderstand nane? Amen. Yeah, what mama wabizwa yeke. Wathi kuye, zakhele indlu eJerusalem. Yokhumsiphi? eJerusalem. Wanika i-location. Kodwa noma uyafuna uyowakha kwenye indawo, but instruction ithi namhlanje hamba umsiphi? eJerusalem. Xa umzalwane wakho, there's a reason why ule ndawo kuyo. Xa umzalwane wakho sikhona isizathu esibangela uba uhlale ekhaya elitsha abanye behlela kuma-Christian Bosch. Kukho i-order eyaphumayo. Iza Zakhele indlu eJerusalem uhlale khona ungaphumi khona. ungathini khona? Ungaphumi. Oh God, yes. Uyephi naphi. Uyephi naphi walimitwa. Wasethwa i-boundaries. Hallelujah. Wamisa imida. Ubuzawuhamba ujikeleza Jerusalem. Awuyi kwenye indawo. Isa. Kothi mini uthe waphuma. Kothi mini uthe waphuma. Oh, ummelwane wakho ndiyaphuma. Ama nitho ummelwane wakho yithi namhlanje ndiyaphuma namhlanje. Rabagadarisha. Yithi ndiyaphuma eKidron. Ndiyaphuma eKidron. Kothi mini uthe waphuma yithi ndiyaphuma. Yithi ndiyaphuma. Lutha utshaba kothi mini uthe. Weqa kule line. Igazi lakho liyaba phezu kwakho. Kukho isifungo esimileyo sathi uzawuhamba kule family niphela apha wokothe wakroba igazi lakhe. But namhlanje we are crossing. Ayikho le cawe. Ayikho le cawe. Sengase ngiyothetha le nto kwenye indawo. Yini inkosi. Sengase ngifuna abantu abadiniweyo. Ungathi ndidiniwe yile mpilo ndingayi-understand iyo. Ndidiniwe yile mpilo ingena-direction. Ndonele babubomi. Ndonele imfazwe mfeni kwenye imfazwe. Sistress mfeni kwenye istress. Ndithi sendiyaphuma eKidron but aphumeka. Can I have someone othi ndidiniwe? Can I have someone odiniweyo kule ndawo? Sit down.
Jesus. Loba phezu kwenhloko yakho. Now I want to show you something. And I want to I didn't win each one until the end. Yeah, the next Wednesday. So I want to show you something. Because if I didn't want to tell you about calling Mark, say Vanna, food up then I'm food. Kothi mini uthe waphuma wawela umlanjana oyiKidron. Wathini? Wawela. Ilumelo lokho ndiyawela namhlanje. Jesus. Hayi. Mthatha ndiyayiwela inceba, andiwazi umlambo wawela baba. Andiwazi lo mlambo osethiweyo. Wathi uwela, ndiyayiwela insitsa namhlanje. Ndiyawela, andiwazi lo mlambo ovalelwe ngawo. Kwawuthi ukhe wayifumana wayigraduate wampasa utele. Uthothola kwabekwa kwathiwa uba uyawuthi ukhe wawela umlanjana iKidron. I want to show you something here. Isa Wazi inene ukuba uyakufa. Wazi inene ukuba uyakufa. Now ufuna ujonga uye wafela ntoni because uye wafa nyanga. Uye wawela wonke bawafa. But. Isa. Igazi lakho loba phezu kwenhloko yakho. Yebo. Wathi uShimei kukumkani lilungile elo lizwi. Jonga uShimei uthelo lizwi linjani? Lilungile. Uyazamkela as orders. No. Now I'm giving you the reason why ubombakho ukho abantu abaye bamkela orders. Ebengamelanga uba Isa. Wathi uShimei kukumkani lilungile elo lizwi njengoko ithethe ngako inkosi yami ukumkani. Uyakwenze njalo umkhozi wakho. Wahlala ke uShimei eYerusalem imihla emininzi. Jonga wahlala imihla emingaphi? Emininzi. Ebotshwe. Lalilisi. Belithe ungazuphume. Ba ngenye imini waphuma eKidron. Futhi waphuma eJerusalem. Kwathi ekupheleni kweminyaka emithathu kwazimela izitaka ezibini zikaShimei. Now. Mamela. Kwathi emveni kweminyaka emingaphi? Emithathu. Kwazimela Izitaka ezingaphi? ezibini Zikabani? zikaShimei. Sephula. Umthetho. So zadinwa. Uba why sawujikeleza death? Why? Sakabona abanye bephuma bengena kwezinye indawo zathi esicaka siyahamba. Siyathini? Isa. Kwathi ekupheleni kweminyaka emithathu kwazimela izitaka ezibini zikaShimei zaya kuAkhishe unyana kaMahaka kumkani waseGathi. Waxelelwa uShimei kwathiwa yabona izitaka zakho zeGathi. Wasuka uShimei wabopha iesile lakhe waya eGathi kuAkhishe efuna izitaka zakhe ezo. Hallelujah. Just give me 20 minutes. Hallelujah. Give me 20 minutes. And then for 20 minutes I trust God. Bangaba. Oh, Messiah. Why is about so good namhlanje? Ngoma kancede apha laba bantu abadini. If indlu ayiphumi yonke, but at least kubekho abantu abazawuqhawula namhlanje. Hallelujah. And namhlanje after uwele phumile eJerusalem wawela nomlambo lo sawela weKidron. Mamele ne. Funeka ngapha ya xa usenza le decision usikelelwe because ukhona iswede emileyo ethe uba uphumile uzawufa. Ba uphumile uzawuthini? That's why kunzima ukuphumelela. Mamele ne because ukuphumelela xa ufuna ukuphumelela ngapha impumelelo inokufa phakathi. Inantoni phakathi? Umuntu uyahlala abona uba apha uba ngeke ndayilandela kakhulu lento ndizawufa. Ndizawuthini? Namhlanje ngizokhansilisha loo nto. Uzawuwela lo mlambo. Hallelujah. Uzawuthini lo mlambo? Akukho lulu uphumelela. Akho lulu uthini? Hallelujah.
na uDavid uyala unyana wakhe uSolomon. Hallelujah. And uSolomon ndifuna si understand because namhlanje khona izinto okufuneka uphile kuzo nalapha engqondweni. Hallelujah. uSolomon umama wakhe nguBathsheba. Hallelujah. uBathsheba inkosi kaOnamiyeli kaBathsheba nguUriya. Ungunyana woqeqesho. Nithena na bikho amen. Amen. Akabikho amen. Yithi uSolomon ungunyana oqeqesho. Akanguye unyana womfazi ozenge lokho emhlophe emini. Ungunyana wesikisi. Because uDavid ulele noUriya. Abelele ulele noBathsheba umfazi kaUriya. uUriya esemfazweni. Ngulo waye uBathsheba wacaba uye wahlamba wahlambela kwindawo uDavid abona khona. Wathi hey nomfazi lo nenda ngohlamba. Andifuna ujonga ngapha. Meza ngazi wayeza. Ngoba ndifuna ujonga ngapha. Andijonganga meza ndifuna ujonga meza man. Meza. Wathi uDavid wethu David Ahlala uDavid wafika wangena endlini kaUriya. Walala noBathsheba. Abelele noBathsheba wamitha uBathsheba. Abemitha uBathsheba uDavid look at me. Wathi makubizwe uUriya emfazweni. Abuye ezemfazweni ezebhodwe xa fika ebhodwe wamhlohla iwayini. Abamhlohla iwayini wathi bheka emfazweni wakho. Uyayazi uba once ube tipsy uzawufuna indoda. Uzawufuna ibhinqa, uzawufuna ibhedi. Ngoba xa usoba, awunjani? Xa usoba ubhadlile. But kufuneka kubekho into ezaku phazamisa ubona abantu ngathi uyakhwekhwisa kukhona itrap efuneka afakwe kuyo. God. Because kukho abantu abalahlekelwe zi-destinies ne-future zabo ngenxa yeglasi yewayini. Yonke le nto yonakele ngosuku apho wakumandi ucelebrate. But wathi uyajonga kukho into ezinkulu ezilahlekileyo. Kukhona umonakalo omkhulu awenzekileyo. Ndigqibele ndicelebrate. But out of celebration xa ndijonga unenhloni zakhumbula uba ngaba wenza ntoni emveni koba uyawakhe wabhideka kancinci. Unenhloni zova nento ezithethileyo. Unenhloni zova noba uyawahamba phi ngoba kukho into ezinkulu ezilahlekileyo. Ithi iBhayibhile iwayini yeyezidenge, but don't give wine to the king. Because when you give wine to the kings, ikumkani zawusela zanqila zizawulibala ngemithetho. Because emveni xa usele uyayekelela uyayekelela. Ithi mina ngithanda uyekelele nje. Kuthiwa yesidenge, kuthiwa yantoni? Akuthiwa soyisela but kuthiwa yona mayisayinikwa aba batshabalalayo. But kuthiwa ikumkani sozinika zona because wazinika zawulahlekelwa ngulayini. Because umthetho we-alcohol yoba ulahlekelwe ukuthi uphayiza kancinci. uUriya, look at me. uUriya wayisela. Kanti njengoba yisele une-timing. Inaba le yakhe wayimixa ne-orange juice andimazi wayithini. Kwathiwa kuye Uriya hamba endlini yakho buya emfazweni. Hamba yaphi? Uyaphi? Jonga itrap uDavid yazazi ulele nalamfazi. And uyamazi bala mfazi umithi. Na uthatha uUriya ngoku makayolala. Bakabambela lahle. But ke ngokufuneka manje ingaphi izinto ewazibamba. Yakathi ikhona into oyifumanayo. Jonga uUriya ndijonge madoda xa fika uUriya wamjonga umfazi wakhe azongena ezingubeni yedwa akaye ebhedini yentoni kanti ugadiwe wayoxelela ukumkani uDavid uba ye uUriya akamhlabanga umfazi akamthina umfazi
Angihlaba ngifasa kaya ngimfazini. Uriya ulele ngempahla zobujoni. Lento njani sene wine. Kodwa no. Uphi kodwa usemfazweni. Kodwa no jonga. Na into emayenzeka ukuthi uDavid makathathwa abekwe kwi-front line. Emfazweni. Makabekwe phi? Now that akayenzanga lento makadutshulwe. Akahlatshwe. Kuthiwa wabekwa kwi-front line. Wabekwa phi? Come on, church likhona. Jonga wabekwa kwi-front line. Wabekwa kwi-front line. Ihlele lamhlaba wafa. Was-set up. Hallelujah. Wafa. But abonisa khona kwazalwa Solomon. Kwazalwa a man of wisdom. Izalwa ngendlela engathi iphume ecaleni. Kawuthaka indlela azelwa ngayo ayicelebrate. Kawuthaka indlela azengayo inako uhlaze ngaphakathi. But uSolomon wazalwa. Abezelwe uDavid wathatha uBathsheba wamthatha. Wathathwa ekuhlaleni but wabemthathile. Wathona ekuhlaleni. But wamthatha uBathsheba wamthini? Wamthatha. Hallelujah. Abemthathile uSolomon wakhula. uSolomon kulothe wabekhulile. Wathi uDavid akaza bokhindlu eyokhela uThixo. Wathi uThixo izandla zakho zingcolile but khona unyana wami ozawundokhela. Wathi uDavid benganinzi onyana bakaDavid uThixo wakhomba uSolomon. Wathi lo muntu ozawundikhela lendlu ndiyifunayo. Namhlanje angikhathaba yephi indlela ozelwe ngayo. But uThixo uzakusikelela. Akhathala ibihlazo ngene kulo. But uJehova uzakusikelela. Akhathala ibinyala. Uyawaqaqa lona. But uJehova uzakusikelela. Akhathala uba uyawenzakala kangakanani. But uJehova uzakusikelela. uJehova uzalisisa ihlazo lakho. Namhlanje uzawuphuma kamnyango uthi uJehova ulisusile ihlazo lakho. uJehova ulisusile ihlazo lakho. uJehova ulisusile ihlazo lefamily yakho. uJehova ulihlutile isazo labantwana bami. Wazala uSolomon. Ngemini uSolomon wathi uThixo kuye Solomon cela indoda wenzele yona. Wathi uSolomon ndicela ubulumko wakwathi ukwazi ukukhokhela abantu. Wathi uThixo uchecile enkosi ngocela lonto nalunga icelanga ndikunikile. Na uSolomon ungene ethroneni uDavid uphelwa ixesha. But uDavid umnikeza instructions, and among those instructions, some of them, when you look at those instructions of Masma, they were bad instructions. Very cruel. Because he was supposed to kill. He was supposed to spill blood. Hallelujah. You fake. You fake. Into yokucinga uba uyabamsuloko. Uyakwazi usenza uvele ebantwini umsulwa, but in reality uyamosha. Cela umelwane wakho uyamosha. Ligudi lapho ozesula ngalo kodwa bona umoshoko na wafika uShimei wenza amayelenqe for uDavid. Wenza amayelenqe oba makafe. Wenza izinto ezininzi ezehlele kuDavid zizinto eziphekwe uShimei. Na uShimei wabizela ebhodwe kwathi uShimei ambazokhela umzi eJerusalem. Namhlanje ndifuna ukuzisa a verse irrelevant. Xa kusithiwa ubomi bakho nefamily yakho siyakwazi ubotshwa kuthiwa azigqithe endaweni ethile. Namhlanje ndifuna uyibona uba this thing is biblical. It is there in the Bible. Kodwa Shimei ambazokhela umzi eJerusalem. And eJerusalem uhlale khona. Ungaphumi. Noma sekhona ezikhuphayo wena uphuma. The day waphuma eJerusalem uzawufa. Igazi lakho liyaba phezu kwakho. iBhayibhile ithi uShimei wathi oko kulungile emehlweni akho kumkani nakumi. Ndiyakwamkela. Umzi wami zawokha eJerusalem. And anduphuma khona ndawuhlala khona. Na siyabona isizathu.
ezisicaka eziphumayo aziyophathi yedeal ngutata kwideal but nabo bafolisha under the deal. Hallelujah. Because awukwazi ebomini uba kwisimo kungakhange kwenziwa a covenant. There was a covenant eyenziweyo between Shimei and Solomon. And this covenant yabopha ifamily yonke kwathiwa nizawuphelela eJerusalem. Ithi iBhayibhile wahlala eJerusalem iminyaka eobeye ilizwi because esoyika uba ngaba once ndiphume ndizawufa. Once ndiphume ndizawufa. But ingxaki yoba uShimei akayixeleli into le nto iyazazela. Kukho izinto ezaziwa ngabazali bakho. Kukho izinto ezaziwa ngabazali abazali bakho. Kukho izinto eziqhubekekayo nakwifamily yakho ongazaziyo. But ezingunobangela ngoba impilo ibe nje. Na iBhayibhile ithi uShimei ngenye imini eseJerusalem izicaka zakhe emveni kweminyaka zazimela. Zenze njani? Oh, zazimela. Zenze njani? Na uShimei umele ubuzali. Izicaka zibela abantwana offspring. Hallelujah. Zathini izicaka? Namhlanje ndizofaka wena kwisizini yozimela. Namhlanje kukhona umuntu ofuneka ezimele kule family yakho wena. Kukhona umuntu ofuneka ezimele wawela umda. Kukhona umuntu ofuneka ephule instructions ezenziwayo. Whether uyazazi okanye awuzazi, but kukhona into efuneka. Kukhona into efuneka yenzekile. Kukhona efuneka bezimele. Kuyacaca uba izinto azizuzenzekela. But kukho abantu efuneka bezimele. Yathi instruction nizawuphelela eJerusalem. Instruction yamnika ilocation. Ayilocation ekhethwa nguShimei. Ilocation ekhethwa yikhesi. Ayilocation ekhethwa yintando yakhe. But ikhesi impositionile. That is why abantu abaninzi ufumanisa uba uyafuna uye endaweni ethile but akuyeki. Because kukhona amazwi akupositionileyo. Kwathiwa uyawuphelela endaweni ethile. Uthi sawusiva uba nansi indawo ingathi ndingaphumelela kuyo but indlela yokuya khona yikho. Why ingekho? Because amazwi athethiweyo athe eJerusalem. Uthi umfundisi mafika last Sunday ufonelwa ile ndoda iyabuza, man of God, where are you? Uthi I'm at home. Where? In Khayelitsha. How can you stay at the back of town? The back of the town. Hallelujah. Uthi Khayelitsha is the back of. Only you can't sit there and expect God to bless you there. You need to come out from the back of the town. You need to come out. You need to come out. Hallelujah. Because the Lord says, I will bless you in the city. I will bless you. You are not in the city. You are the back of the city. The location where you are. The blessing of God. I was locate a corner. You can never be located. Hallelujah. Jonga. Ushimei at Jerusalem. Wawokums. But unamasi amenza okums lendawo awakekuyo. Nabasafuna uphuma uyayazi ukuphuma kwakhe kukufa kwakhe. And kule family kaShimei kuthiwa come uzawuphuma. But no instruction nalo anointing ifakwe apha kuShimei. Kukho izinto wena ongafuna uzenza. But ufumanisa uba amandla zenza awunawo. Because isource yaba ujikeleze kule ndawo kuyo nibhaptizelwe kuyo le. Kwakujwa kwadiwa ngokufa. Kwathiwa xa kuqabiniwa uba wake up you die. Uba wake up you do what? Namhlanje two things. It's either you die for something or you die for nothing. Because at the end uzawufa. It's either you die doing something or die doing nothing. But I can assure you uzawufa. Amadoda amane anexhenqa ithenye avalelwe ngapha kwesixeko ngenxa yecondition yabo. Yathenye kwenye sihlelele ntoni na apha side sife because siyafa. And njengoba sisifa nje sizawufa kungekho nto siyenzileyo. Wathi omnye ukuba sibuyele esixekweni phakathi esixekweni sizawufa. Nalapha siyafa. Latheni indoda kwenye ngcono sife kukhona into esiyenzayo. Cela umelwane wakho ngcono ngife kukhona into endiyenzayo. Ngcono ngife
ngisilwa khona ndife nditshintshwe ubomi bam khona ndife ndisephula ii-boundaries khona ndife ndidilishana nee-cases ezivalileyo khona ndife ndifele endaweni erayithi. Kunamadoda azawubulawa nguSolomon. Kukhona kuthiwa ngu-Abhinayi. U-Abhinayi kwakule chapter kwathiwa xa siva uba uzawubulawa ithi iBhayibhile wabalekela etempileni. Xa fika etempileni wabamba i-altar, iimpondo ze-altar. Laphuma ilizwi lathi makuyabulawa apha nayo. Lafika utshaba lathi laa ndoda ibambele ezimpondweni zesibingelelo lithi ayiphume esibingelelweni. Wathi uAdonai khona ndiyofa ndifele altareni but andizufa njengesidenge. Xelela ummelwane wakho, I won't die like a fool. I won't die like a coward. I won't die doing nothing. I will fight for my family. I will fight for my life. I will fight for my future. UAdonai webuya wabambelela ezimpondweni. Wathi uba ndiyafa mandifela apha. Namhlanje izawukhethwa nguwe indlela ofa. Izawukhethwa nguwe indawo azawufela kuyo. Awuzukhethelwa ngamagqwirha. Awuzukhethelwa nguSathana. Izawutshuswa nguwe indawo azawuma kuyo ebomini. Ikamva lakho ndiyalikhupha ezandleni zamagqwirha. You will choose. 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 Ithi iBhayibhile amadoda amane athi uba siyafa masinawufela esixekweni because nabo basesixekweni bayafa. Iqhenqa liyababulala, sorry, indlala liyababulala. Kule ndawo esikuyo iqhenqa liyasibulala. Bathi kungcono siyofela emtshabeni zethu. Ithi iBhayibhile bavuka ekuseni. Xa bavuka ekuseni behleli emtshabeni apho itshaba likhoyo kanti uJehova sebehlile. Ithi bavuka babambana eqhenqeni labo madoda amane kuthiwa bambana vuka ekuseni because abantu abanamakamva aqaqambileyo abalali kude kuphume ilanga. Kukho izinto ezingabalalisiyo athi selele ubuthongo buphele phakathi because akanamandla olala. Ubomi bakhe bungena direction. Akanamandla olala. Ifuture yakhe angayiboni. Ithi bavuka ekuseni. Xa bevuka ekuseni, I'm closing. Ithi iBhayibhile yathenya kwenye masiyofela phaa. Ithi kummelwane wakho andizufela apha. Xa ubomi bam busenjela inyama xesha lofa. Alofa imoto yam ndingayiqhubanga yephupho lam. Angekhe ndife umzi ndingawakhanga. Angekhe ndife imali ndingenayo. Isizathu esithi ndisazawuphila yinto bento ndisifunayo asingabikho and andiyakufedi ezi zinto. Ithi iBhayibhile bavuka ekuseni amadoda amane eneqhenqa. Aliphiliswanga iqhenqa lisekhona but baphakama. Namhlanje ndizawuphakamisa wena kweli qhenqa lakho. Ndizothi kuwe you don't have to wait up until ufumane healing but you can still arise. Problem yakho you can still walk. You can still make it. Ukhona izinto ezingahlangenanga but uJehova ukhona. Ithi ekuseni baphakama babambana ngesandla bahamba. Utshaba olwalusemkampini lwefa izinqe. Lathi bakhona abantu abezayo. Bakhona abantu ngamadoda amane enelahliwe but akulahliweni kwawo aphakama. Namhlanje qala umeza wakho. I have decided ukuthi ngiphakame engxakini yami ezala madoda but amanye asesixekweni but amadoda neqhenqeza kezayo utshaba lwefa. Kodwa kukhona umkhosi ozayo. Kukhona umkhosi ngamadoda amangaphi. Kodwa xa ehamba uhamba umkhosi. Wenze njani because uJehova athatha idecision yaphakama wabajoyina. Kuyacaca izulu angekhe likujoyine ungekayenza idecision yaphakama. As long as sayineshini le problem uJehova akakazukujoyina. Akabajoyina abantu abalilayo. Akabajoyina abantu abaninzinto. Phakama.
kuthiwa kwathiwa kwamadoda omkhosi ozayo, kanti uThixo usengenile, kanti uThixo usephakathi kwabo, kanti uThixo usephakathi kwabo. Namhlanje sisenkonzweni yokungenwa ngomnye phakathi kwethu. Kukhona sawuhamba nawe namhlanje, kukhona sawuhamba nawe, kukhona sawuhamba nawe. Ushimei kwathiwa kuye awuphume eJerusalem, uzawuphelela eJerusalem. Kukho abantu namhlanje abaxeleleyo kwathiwa ifamily yakho soziphume endlaleni, soziphume. Kwakhe kwakhona unye umfana phakathi elalini, kukhona apho iphekwe khona, kukhona apho udisayidiwe khona ukuthi uyahamba xa ufike khona endlini uzawudropha, ukuthi noma ubhasile khona endlini but you amount to nothing. Why kunjalo? Kukhona abantu abadisayidileyo kwathiwa uyawuphelela eJerusalem, but iBhayibhile ithi ngenye imini uShimei eseseJerusalem izicaka zakhe zathi siyaphuma thina eJerusalem. Asizazi izizathu ezibangela ukuthi abe kule ngxaki yaseJerusalem, but siyaphuma thina eJerusalem. Ithi iBhayibhile zazimele. Namhlanje kukho abantu esawubamba kule ndawo, kukho abantu bazawuzimela eJerusalem kwathiwa kuye ngekho uwela umlambi Kedron. Namhlanje kukho abantu bazawuwela kule ndawo, uzawuwela amagqwirha khona, uzawuwela iintshaba zikhona, but eJerusalem uyaphuma namhlanje, uyaphuma ubiKedron nomlambo iDelft iyaphuma khona. Andiyazi uba yeyiphi le ndawo ovalelwe kuyo, intliziyo yakho ayikho pha, but imeko ithi uzawuhlala apha. Intliziyo yakho ayikho apha, but uyafuna akwenzeki, unazo desires zona ngenye imini uyawuzibona usendaweni ethile, kodwa xa ujonga indlela ebheka khona ivaliwe. iKedron le efuneka uyiwelile. Namhlanje we are crossing over. Shimei makafi uyafa, but kungcono ndifandiwela kunakufa ndifela endaweni yesiqaleliso. Ithi iBhayibhile izicaka, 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 manje noba sisicaka noba ngubani kodwa ukhona ukufuneka ezimeni, khona ukufuneka eziskini. Noba inguwe xa usoyika, kodwa ukuze uphumelele kukho kufuneka ezimele, kukho kufuneka ezimele. Sazimela izicaka, sazimela izicaka, sazimela, sathini izicaka, sathini izicaka, sathini izicaka, sazimela izicaka. Inkonzo yindawo yozimela, inkonzo yindawo yothini. Jonga inkonzo akho ndawo ijongele phansi njengenkonzo. Waye ndifuna ukuxelela, ungathi uphuma namhlanje ube sewungapha ya. Namhlanje uzawuthi uphuma ube, namhlanje ndiphethe inkambiso yozimelisa wena egameni likaJesu waseNazaretha. Ndiphethe inkambiso yokuba icamouflage ubonakale ngathi uphaka ndawukho phaa. Ndiphethe inkambiso yokwenza ingathi useseJerusalem kanti awusekho seJerusalem. Ilocation yakho iyatshintshwa namhlanje. Senza ii-settings namhlanje spiritual. We are changing your location spiritual. Ithaba lubeka eJerusalem, but spiritually we are relocating you. Yale nto batshoyo ku-Abraham, shiya izwe lakowenu lokuzalwa, because izwe lika-Abraham lokuzalwa yayiJerusalem yakhe. As long as eJerusalem kwakungekho nto zikaThixo ezawuphumelela, wathi uye endaweni endiza kubonisa yona, apho ndiza kusikelela khona. There is a place apho uThixo afuna ukusikelela khona. Namhlanje uzawuwela lo mlambo oyiKedron. Ithi iBhayibhile kwathiwa kukho umlambo efuneka uwelile. Once wawuwela funeka uyazi uba ikrele lokufa likulindile ngaphaya. Are you ready to die for your blessings? Are you ready to take whatever it takes? Can you do whatever you are required to do as long as that God uzawukhululeka? Ithi iBhayibhile waphuma eJerusalem. Wathi eJerusalem waphuma izicaka zizimele, izicaka waphuma ngoba izicaka waphunyiswa into uba izicaka zizimele. Babe, I want to show you something. Le ndawo kuthiwe ngeke aphume, angaze aphume, uyo waphuma.
ukhutshwa yintuba izicaka zisimele. Sayiphinda lo ndawo wethula ibala. Umthetho uthe athini? But izicaka yamnyanzelisa uba lonto athini? The padlock ikuye kutshintshwa yena. And inkunzi yovula esasitshiko kuthiwa is to come out. When you come out, you shall die. Wahlala for years. Izicaka zathini izicaka? Zaphuma. Kanti xa ziphuma izicaka zizawufosa yena ukuthi aphume. Akakwazi ukuphuma, amandla ophuma aka izicaka zaphuma. Xa ziphuma izicaka naye wanyanzeleka aphume. Angabe ibamba nalento ithi lento zasinophuma izicaka, but yena engaphumanga sizawuphinda izicaka sibuye. Ngiyavakala ne? Ngiyavakala ne? Ngiyavakala. Amyoli come here. Baleka usulale kucaka. Bathi into obothiweyo nabo babopheka. So ukuphuma ka-amyoli uphuma kabani? Ngijongeni mna as long the foundation yakhe ndisepha uzawuphinda amyoli ubuye la, because abanye benu batsalwa zinkaba zabo. Kukho into econnecta wena nalapho ukhona. Let me put it this way. Uthi Joseph xa ezawuphuma eJiphuta uSirayeli amathambo akhe angashiywa pha. Ngoba uba bahambile bashiya amathambo pha, ezutata wabo bazawuphinde babuyele pha. Makungabikho sizathu sophinde sibabuyisele pha. Amathambo mabahambe. Ngiyavakala ne? Ngiyavakala ne? Jonga. Ekuphumeni kwezicaka lapho ndisakhona ekuphumeni kwezicaka ndifuna ukubonise namhlanje izinto powerful spiritual, but asikwazi uthatha advantage yazo because asizazi. Uyandiva ne? Kukho izinto ezinamandla emoyeni but asikwazi uzisebenzisa to our advantage because asizazi. Uyabona uAmyoli uthwe apha kwathiwa uMamyoli saMamyoli kwathiwa kuye isithixo sovala ifamily sikuye, soze kubekho umuntu uphumelelayo, soze kubekho umuntu ufundayo. Mamele ne? uAmyoli njengoba efunda agraduate athini now umama ongazange ayinase high school now because kukho iesile elizimeleyo uyanyanzeleka ayonyathela euniversity, nyanzeleka wena aphume eJerusalem ngenxa kaAmyoli. But ephuma engayazi ukuba kukhona into eziqhawukayo uzawuphinda buyele endaweni acinga ubotshwe kuyo kanti akasabotshwanga because akazi. Ephuma ethi ndibheke UCT angakwazi noyibiza, uyothinda UCT athi umntanam uyagraduate kuyo, uthiwa mama nali itikiti loflya zange aflye. But kukhona izicaka eziye zasimela zayiwela iKedron, zayiwela iJerusalem zaphuma. But ngoku seziphumile umzali funeka aphumile
because isithixo silapha kumzali uphume ngombhaqo wakho abangadorobosha. And this time awuphumayo uzawuphuma nge-declarations, awusazuphuma njengendlela ukukhala uphuma ngayo. Uzawuthe egameni likaJesu bese ndaphuma eJerusalema base bayiwela ikhethoni abantwana bam. Egameni likaJesu ngiyafanalisa namhlanje, ngiyamemezela ukuthi ngekhe baphinde babuyele eJerusalema. Yonke imithetho ibagcina eJerusalema namhlanje bayaphuma. Uthi babheka khona izabantwana, uthi babheka e-university, baphuma ekuseni hamba. Uthi mntanami okokuqala apha kwamusakho ndiyaqala uzala egraduate, maziphume zonke kuwe. Ndiyasikelela isinqe sakho, ndiyawusikelela umzi wakho, wonke uphume naye, wonke uthi umemezele. Uthi nabangaphumanga namhlanje bayaphuma egameni likaYesu. Nawungena kulaa verse 6 nabangadorobosaka.